Aitäh, lugupeetud minister! Me teame, et te valmistate oma ministeeriumis juba ette ka Euroopa poolt meile pealesurutavat vihakõneseadust. Aga kui nüüd tänane seadus ja see teie poolt plaanitav vihakõneseadus meie seadusandlikus ruumis koos toimima hakkavad, siis on täiesti selge, et me saame näha sellist nõiajahti, mida me varem kunagi pole näinud. Ma saan aru, et Euroopa surub liikmesriikidele igasuguseid jäledaid asju peale, aga miks teil seda vaja on? Ja miks teie seda kõike teete? Aitäh! Aitäh! Jaa, vaat, nüüd on see lugu, kus kohas teie teate ministeriumis valmivates eelnõudest rohkem kui mina. Mina ei tea, et oleks mingi vihakõne seadus valmimisel. Nii et ma natukene ei saa aru teie loogikast siin. Ja teiseks, ma olen nagu korduvalt siin selgitanud, et mis on selle eelnõu eesmärk. Selle eelnõu eesmärk ei ole see, et inimesed saaksid peale kaevata, peale kaebamist hoopis tükis hakatakse karistama. Nimelt praegusel juhul, kui keegi teeb seda, siis teda ei pruugita isenesest väga kergesti karistada, kui ta levitab valet, et siin tuleb kohtusse minna ja see on palju pikem protsess. Siin selle eelnõuga loodakse võimalus, kui inimene levitab valet, kaebab asjade peale, mida ei ole toimumad, siis saab politsei ja piirivalveamet väärteomenetluse korras seda inimest koheselt karistada. Aitäh! Protseduuriline küsimus. Helle-Monika Helme, palun. Jaa, mul on protseduuriline teadaanne, et lugupeetud minister praegu puldist valetas ja valel on täpselt nii lühikesed jalad, kui kaugel on telefonis Google. Ja võtame lahti ja siin on järjest läheb justiitsiminister Maris Lauri. Vihakõne seadus tuleb koos vanglakaristusega. Vihakõne, täpsemalt vaenukõne seadus ikkagi tuleb. Justiitsminister Maris Lauri. Valitsus võtab viha või vaenukõne seaduse eelnõu uuesti lahti. Justiitsminister Maris Lauri sõnul tuleb vihakõne seadus koos vanglakaristuseks, et järjest läheb ja te ütlete, eks ole, et te ei tegele, et vihakõne seadust ei ole ega tule. Miks te valetate? Aitäh, lähme edasi, Andres Metsoja, vabandust. Nüüd on mis küll, kas kellelgi on mikrofon võib-olla katki, et kohe siis saame seda teada. Kalle Grünthal, teil on protseduuriline küsimus, kas on mingi mure töökohaga seotud? Aitäh, lugupeetud istungi juhataja, aga praegu me oleme olukorras, kus justiitsminister otse sõnu valetab Riigikogu liikmetele selgelt näkku, öeldes, et vihakõne seadust ei ole ja hetk tagasi ja tulemas ka ei ole. Ja hetk tagasi loeb Helle-Monika Helme ette, et tegelikult on olemas. Kuidas saab üldse selline valetav minister praegu olla puldis ja jagada selgitusi? Kas Riigikogu juhatusel ja või Riigikogu liikmele on mingid võimalusi? Me ajame tõsist asja siin ja nüüd täiesti suisa tullakse meile valetama siia. Aitäh! Mitte keegi ei tohi valetada, aga ei, mina küll praegust hindama ei hakka, kas keegi on öelnud valet infot või mitte. Hetkel me menetleme eelnud 504 SE. Teil on võimalusi küsida, teie fraktsioonil on võimalus esimesel lugemisel fraktsiooni poolt sõna võtta. Kalle Grünthal, protseduuriline küsimus, palun. Aitäh, austatud Riigikogu juhataja. Me oleme praegu pretsedenditus olukorras. Justiitsminister on tulnud meile selgitama oma esitatud eelnõud. Nii hästi või halvasti, kui ta oskab. No, see on nii-öelda ettevalmistuse tase ja siin ei saa põhimõtteliselt mingid etteheiteid olla. Küll on aga juhtunud täna selline lugu, et minister on otseselt Riigikogu liikmetele valetanud, mis on koheselt Helle-Monika poolt tegelikult ümber ka lükatud. Nii, minu jaoks on praegu väga oluline küsimus selles, et kuidas me saame selle eelnõu menetlust jätkata, sest me ju ei tea, millal minister võtab vaevaks jälle valetada või millal ta räägib tõtt, et see on ebaloogiline praegu jätkata antud eelnõu menetlemist, sest minister on kaotanud Riigikogu silmis usaldusväärsuse. Kas on meil mingid tööriistu selles meie kodu- ja töökorra seaduses, mis võimaldab, ütleme, valetavat
ministrit eemaldada eelnõu tutvustuselt? Aitäh! Aitäh! Ma ütlen veel kord, et ma kindlasti ei saa hinnata, on see vale või see ei ole vale, punkt üks. Punkt kaks on see, et ma olen täiesti veendunud, et nii, ja vähemalt ma usun sellesse, et Riigikogu liikmed ja valitsuse liikmed me ei valeta siin auvert Riigikogu saalis, kas koha peal või kõnetoolis. Kolmandaks, mis on need võimalused, te teate, härra Küntel, väga hästi, et võimalused eelnõu 504 menetlemisel tulenevad meie kodu- ja töökorrast, et kas esimesel lugemisel tagasi lükata, siis tuleb teine lugemine, kolmas lugemine, ja selles mõttes ju Helle-Monika Helme andis protseduurilise küsimusega kohe teada, kuidas tema tundis seda informatsiooni, mida minister ütles. Nii et need on need võimalused. Austatud minister, ma korraks vabandan teie ees, kuna on protseduuriline küsimus, siis minu kohustus on anda sõna. Protseduuriline küsimus, Mart Helme, palun. Ja aitäh, härra eesistuja. Ma juhiksin tähelepanu sellele, et tõepoolest Helle-Monika Helme näitas ära need allikad, millele põhinevalt ta väitis ja kinnitas, et minister on valetanud. Ja ma võin kinnitada seda ka. Varasemalt on minister korduvalt oma intervjuudes ja muudes kohtades öelnud, et vihakõne seadus tuleb. Ja siin ta täna valetas meile, et sellist asja ei ole päevakorras. Me teame, et see on päevakorras. Nüüd teiseks. See eelnõu, mida minister meile esitleb praegu, on selgelt vastuolus nende põhiõigustega, mida tagab meile meie põhiseadus. See on selges vastuolus. Ainult, ma ei tea, juriidiliselt kõike õigustav, kõike väänav, kõike tagurpidi pöörav inimene võib väita, et seda vastuolu ei ole. See vastuolu on sundida inimesi üksteisele peale kaebama ja suukorvistada, tsenseerida inimeste vaba mõttevahetust on selges vastuolus meie põhiseadusega. Ma palun, et te katkestaksite istungi juhataja õigusega selle eelnõu menetlemine ja ma julgen isegi nii kaugele minna, et avaldan sügavat imestust, et teie kui koalitsiooni ühe osapoole juht niisuguse asja olete lubanud siia saali. Aitäh! Aitäh! Ma vastan sellele teie protseduurilisele küsimusele. Kõigepealt, kui keegi tunneb siin saalis, et on vale infot antud, siis meil on võimalusi Riigikogu liikmetena seda väljendada, seda küsida, olgu see kirjalik küsimus, olgu see arupärimine, te olete annud, te ütlesite ise ka, aga mina ütlesin, et Helle-Monika Helme andis sellest protseduurilise küsimusega koheselt teada. Nüüd, kui teie ütlete, et mina katkestaksin juhatajana selle menetluse, siis seda võimalust minul ei ole kodu- ja töökorra seaduses. Jah, ma tean, et hetke seisuga on kaks tagasi lükkamise ettepanekud selle eelnõu puhul siin laual ja ma käsitlen need ettepanekud, kui me jõuame sellesse menetluse etappi. Juhatajana ei ole mul võimalik kuidagi seda eelnõu kas edasi kiirendada, lükata või katkestada. Protseduuriline küsimus, Helle-Monika Helme, palun. Ja aitäh, et ma ikkagi kinnitan veel kord üle, et need on justiitsminister Maris Lauri sõnad. Vihakõne seadus tuleb koos vangla karistusega. Ta on seda ise öelnud ja seda on terve internet täis. Nii et mul on tegelikult protseduuriline ettepanek, et koalitsiooni juhtiverakond, reformierakond, kelle minister on Maris Lauri, kutsuks praegu selle valetanud ministri puldist ära ja kutsuks ühtasid aga tagasi. Aitäh! Aitäh! Ma mul oleks palve, et me läheme nüüd edasi küsimuste ja vastustega. Aitäh! Nüüd on jälle protseduuriline küsimus. Mart Helme, palun! Jah, härra eesistuja, ma tahan informeerida juhatajat, et protestiks valetava ministri puldis oleku vastu me võtame oma küsimused maha ja lahkume saalist. Aitäh! Aitäh!